Uroe nyoe tanggai 31 Mei 2022, uroe nyoe lôn na di Örebro. Neukalon Rasmus Paludan nyang reuncana jih jikeumeuk-keuteut Quran. Bak deuh takalon memang lé pap nyoe hana lé ureuëng kalon keu jih, hana soe nyang galak lé. Lé pap nyan na ikeue lôn, bak deuh sang memang ureuëng Örebro, ureuëng Swedia ka geulak jih. Ka luwat ikalon, sehingga deuh takalon memang hana lé ureuëng kalon. Jinoe ka iwoe lé pap nyan. Alhamdulillah, hana jadeh teuk Quran dan polisi memang idong-dong, tapi bak deuh sang memang lagée hana buet sapeue lé i kafe paléh nyan. Dua keujadian teulikôb jih memang heboh. Teuma jinoe hana keujadian sapeue, ureuëng ka luwat sehingga jih kajak woe keudeh. Cuma lôn jak meusaja cuma neuk kalon mantong kiban keuadaan. Runak, Runak, tjena Runak, jag är i Aspholmen nu. Tjena. Hälsa till allihopa. Runak, jag pratar på mitt språk nu. Det bara titta vad som händer i Aspholmen. Uroe nyoe bak deuh sang lagée uroe-uroe biasa, hana keujadian sapeue. Cuma wartawan lokal dan penduduk cuma paling teuga 10 droe, hana leubeh. Nyang na jak pih sinoe ureuëng-ureuëng nyang peue, iseueng sagai. Jadi, pemberitaan peukara Rasmus Paludan nyoe hana seksi lé. Dan kon jeuet lé, hana jeuet lé keu saboh beurita nyang kira-kira jeuet heboh. Alhamdulillah, peukara Rasmus Paludan nyoe di Swedia hana that lé meugah kon lagée awai. Meunyoe phon awai memang karu bansaboh Sweden, teuma jinoe hana keujadian sapeue lé. Lagée takalon bunoe, si Rasmus cuma ipeugah haba deungon mikrofon, hana iteuk Quran. Dan memang cit kon lé beurita ikira. Ureuëng hana peuduli lé. Dan cuma padub droe wartawan sagai, wartawan lokal di sinoe. Semoga peukara-peukara lagée nyoe bék teuulang lé. Dan memang ka deuh hana lé jeuet keu beurita. Jadi, meunyoe ukeue jak demonstrasi lom, meunyoe ukeue dikeuneuk peugét lom, sang ka luwat teuh. Nyan kon lé saboh beurita. Sagoe peureulak kota hadir. Jadi, peue tapeuleumah man? Peue taneuk peubeurita man? Sabab beurita nyoe kon lé beurita. Ya, cuma lôn jak cit kalon sira meu'en. Sira kalon polisi. Meunyoe bak kota-kota laén ladôm kadang ka di-ban, karu. Cuma jinoe di Örebro hana sapeue na lé, hana keujadian sapeue lé. Jadi ka jeuet lah. Kon lé beurita, jadi ka jeuet tawoe dong. Ya. Jinoe di Örebro cuaca sekitar 15 derajat. Sekitar 15-20 lah. Meunyoe ta ukuran di Aceh nyoe memang ka lupi, tapi bak kamoe hana masalah nyoe, ka biasa. Beureunuen hadir. Saleuem keu bansa Aceh pat mantong nyang jeuet neukalon video nyoe. Insya Allah meunyoe na keujadian sapeue laén nyang na di Swedia, eunteuk tagabong keulayi, ta-online keulayi. Sehingga silaturahmi, live video lagée nyoe geulantoe sibagoe silaturahmi antara geutanyoe nyang na di dalam dan luwa nanggroe. Jadi jeuet neukalon jinoe memang di jalan nyoe memang hana lé ureuëng kalon. Bunoe jipeugah reuncana keuneuk teuk Quran poh 7, dari poh 7 sampai poh 8.30, teungoh sikureueng. Cuma hana keujadian sapeue. Si Rasmus Paludan mantong ka jak lét ma jih keudeh. Memang polisi pih ka santai jinoe. Hai peue keuneuk jaga, leubeh ramé polisi daripada ureuëng kalon. Ya, jinoe poh 7 sampai poh 8 memang watée neukalon mendung dan gohlom malam. Ya, memang gohlom malam karena di sinoe malam poh 10 lewat 15 malam lah. Poh 22 lewat 15 nyan ka meugreb sebab ka musim summer. Ya. Dan takalon jinoe pih wartawan dan lokal TV ka jak woe. Meunan cit bunoe koran lokal na meusapat ngon lôn. Jadi, meunyoe na ukeue berita-berita tentang Rasmus Paludan di Swedia nyang ka lé saboh berita heboh. Meubeda meunyoe awai-awai watée di iték Quran memang heboh ban saboh Sweden. Watée lôn kalon jinoe lagée hana seumangat sagai. Hana lé ureuëng kalon. Nyang na moto polisi dan padub boh sagai. Ka leubeh le moto polisi atau ureuëng polisi nyang jaga. Oh noe keu dilée rakan-rakan. Mungkin di Aceh ka jula malam. Oh noe keu dilée laén goe tameurumpok keulayi dalam acara dan gelombang yang sama. Nyang deuh neukalon nyan jinoe wartawan ka jak woe. Jadi hana lé keu berita. Dan di samping lôn jinoe na moto polisi nyang jaga-jaga. Padahai hana keujadian sapeue. Sigoe teuk saleuem silaturahmi keu bansa Aceh pat mantong nyang jeuet neukalon video nyoe. Insya Allah tameurumpok dalam acara dan gelombang yang sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.